Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid akkin n wass n lǧemɛa di tṣebḥit, attan 9:13 ddqayeq. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ kra n yisallen d-newwi déjà, ad sen-id-nɛiwed kan bac ad teẓrem d acu yellan ass-akini uprogram, ladɣa di kra n tudrin anda ara d-yili yiwen n leqdic, ad yili yecbeḥ, axaṭer d timeɣriwin lɛali. Dagi tettwalim d tamdint n Tizi Wezzu, akkagi srid i tṣebḥit akini, tettwalim-d niqal mi d-nekker ṣṣbeḥ-a, lefjer d asawen cwiya, tagnawt niqal llan isigna deg-s, nwa ad d-iwet kra ugeffur, nwa ad d-yernu taggara teṣfa tegnawt, akka tettwalim, teṣfa mliḥ. Donc, d iṭij, d acu, ṣubbent kra tiseddarin n lḥamu, ṣubbent kra. Donc la température, elle a baissé un petit peu. Voilà. Donc, tamdint n Tizi Wezzu, akken twulmem, nettawi-awen-id ttṣawra akini, srid i tesqammact, c'est le balcon inu. Surfet-iyi, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ. Xas weḥd-i ẓriɣ tellam yid-i. Tanemmirt-nwen wid yettabaɛen, bien sûr, ttwalin-d akkagi, llan wid izedɣen dakini zik, ama di Rǧawna i tettwalim d asawen, la haute ville, neɣ i tlemmast n temdint, neɣ lbaṭima akk anda zedɣeɣ, Kalitus, bâtiment Kalitus, dakini bâtiment A, i s-id-ttaṭṭafeɣ ttṣawra akini, on domine cwiya tamdint, amek i d-tettbin akk i tarzat, am Las Vegas nneɣ. Voilà. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad d-fkeɣ kan kra n lprogram n wass-akini, d acu yellan, timeɣriwin i yellan, ad d-nebdu ɣef tmeɣra-yakini umi qqaren Asensi n Umrab Saɛid. Asensi Umrab Saɛid, taddart n Tirurda, deg Ferḥunen, ass-akini ad d-tili tmeɣra dinna, ma tebɣam ad terzum, ɛla ḥsab programme i d-fkan, bien sûr, à partir de 13 heures ara d-yili leqdic akini. Umbeɛd, dakini, akka, bon, nkemmel kan s unakina, le village Tirurda, commune d'Iferḥunen, vous invite à honorer de votre présence la célébration traditionnelle Asensi n Umrab Saɛid, qui se tiendra le vendredi 21 août 2026 à partir de 13 heures. Ruḥut ma tebɣam ar dihina, puisque tella tinnubga, ansuf yis-wen, ansuf yis-wen, akka i t-id-xedmen i l'affiche akini rendu public. Umbeɛd, bien sûr, diɣenni rrif n umkan akini, d asensi n uẓru n ṭhur, taddart n At Ɛettu. Taddart n At Ɛettu, donc, ad d-yili asensi n uẓru n ṭhur. Asensi n uẓru n ṭhur, ɛla ḥsab rziɣ ar dihina yiwen ubrid, sfehmen-iyi-d amek i xeddmen, nutni ttsalin ar dihina, ssewwayen dinna, kecmeɣ ami d takuzint-nni, teḍra-d dinna, s-nniɣ a wen-ibarek Rebbi, ẓriɣ cfiɣ ar weqli ad as-ɛeddleɣ abrid-nni, tlata tudrin i ixeddmen leqdic akini, mkul tlata lǧemuɛat n waggur n ɣuct. Donc, rziɣ ar dinna, ttheggin deg yiḍ, iḍelli, par exemple, heggan-d asensi n uẓru n ṭhur n At Ɛettu, neɣ At Ɛebdellah, neɣ Dumya. Donc, ttruḥun akka dinna, ttheggin-d, umbeɛd ttruḥun yimdanen, ḥeddren-d ayen tameɣra d-yettilin, akka tettwalim ttṣawra akini i d-iddan i l'affiche akini i d-newwi. Donc, voilà, tzemrem ad terzum diɣen ɣer dinna, ad twalim d acu akkit i d-heggan, yella seksu d uksum neɣ d uyaziḍ, ça dépend. Zellun normalement izgaren, llan wid yettṣeddiqen, i d-yettaken, ttaken-d akka lewɛadi, ttaken lewɛadi umbeɛd tura, bien sûr, uqbel ttaken déjà lewɛadi bac ad d-organizin, umbeɛd tura dihina, wid yebɣan ad ruḥen ar dinna, ad sen-id-dɛun, wa ad d-fken lewɛadi i yiwet n rreḥba, dɣa seddaw i tlemmast-inna akk i d-tettwalim, seddaw n ttejra-nni, dinna i ttaken lewɛadi, i deɛɛun win imennan kra, bien sûr, ad yedɛu, wa s-id-dɛun, umbeɛd ad yali aqerruy-nni complètement, ad d-iwali dinna, c'est une vue panoramique extraordinaire dinna, ula d dinna, tasqammact. Voilà, donc, ttruḥun ar dihina, aṭas i ttruḥun deg yemdanen, ttalin arma d dihina, wid izemren ad alin, bien sûr, ma ulac, ad ḥebsen kan i ukessar, wid ur yezmiren ara ur ttalin ara. Voilà, mais généralement, wid yettruḥun ar dihina, ttalin arma d dihina. Donc, takini d tameɣra tis snat. Tameɣra nniḍen ad d-tili i taddart n Tizi Amer. Tizi Amer, ula d takini ad d-tili tmeɣra iwumi qqaren, donc, sa traditionnelle fête annuelle, Asečči. Qqaren-as Asečči i tmeɣra-yagi-nsen i Tizi Amer. Donc, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad twalim d acu n leqdic i xeddmen, ma tebɣam kunwi ad terzum ɣer dinna. Voilà, donc, d acu i wen-id-heggaɣ akkagi pour le moment. Bien sûr, ma yella kra nniḍen, ad t-id-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt-nwen.